要拿些钱到那个天去了。他都是停俺两个客人停下来的，办不到车了，后头人家又买到车了。方便，我好在在哪里等你喽？你那么的去吗？啊？itu tempat kita keluar dari Van Jing San menuju bus Jiangpo bus 12:07 kita berangkat ke Tongren Tourism Bus Jiangpo to Tongren. Pijat-pijat di terminal bus. Aduh. Dari Tongren to Fenghuang. Cari taksi ke Fenghuang Old Town. Tangjia Lei. Ini napan kita situ. Iya, ayo nyewa ya. Action di sini. Action di sini. Aku cuma bawa rok panjang itu. Senengane sapa? Senengane kayak Aileen iku. Iya. Nyoba. Kayak Aileen lho senengane ya. Mau nyoba ta? Nanti ae. Ruang ini wongnya no press. Kau kena jatuh dengan kau.
Ramai sekali yang ke Feng Huang. Mereka menyewa. Itu bagus ya. Apalagi di foto di bawah jembatan ya. Ini lucunya anjingnya. Kan lucu nih kan pudelnya. Kayaknya mau foto deh, kelihatan jembatan. Terwheel untuk menggerakkan air kayak kuno ini ya. Thank you.
都看到了，就前面，回来时候看到了。欢迎老人，为什么呢？因为我平时为了叫声那么大，我就说叫声越大的男人，就是他的肾越好。啊，所以说美女们，你听。在这里让我们看到动力的节拍，一起的笑，快乐之花。